Atlo. Alai juga ni. Hah? Alai juga ni. Bayar alai sih. Misal tak kat? Dar. Hei. Aye. Barusan. Balik. Tak tega. Video tak. Kedar. Ini. Nah, nah, dasar sih. Eh, exam is kena ni, ini leka as. So kau pun gundi sah. Biar lah, hari ni. So gundi ni lagi berapa? Hmm. Egya, usudah sahaja. Berapa? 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 ये मिष्टी तो भी Vai tu Evan? É aí que é por. Vou tomar um tigre. Não tem não. Já não tem não. Até é, até daí é dos feitam. Até daí mesmo. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Mana ini? Isi. Isi ada apa?